Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama gua Niaga Pangesu di NK Racing Knalpot, bengkel knalpot mobil 24 jam. Jadi kemarin gua baru beli mobil Livina. Seperti biasa, sebelum nantinya kita jual, kita bikin knalpotnya, knalpot racing. Jadi kita copot dulu tabung tengahnya, nanti di los strike pipe. Resonator tetap pakai tabung resonator standar supaya nggak terlalu berisik, karena ini kan mobil-mobil keluarga ya. Jadi yang enak mah yang adem-adem aja, kalau buat keluarga. Nah, ini mufflernya 5Zigen yang model ke atas. Nanti kita pasangnya, kita bikin ala-ala fuckboy. Gini masangnya tuh. Jadi masangnya kita miringin sedikit ke kiri supaya menambah kesan nakal. Suaranya juga enak didengarnya kalau 5Zigen. Tengahnya dilosin pipa. Jadi buat kalian yang pengen ganti knalpot, bisa datang ke bengkel gua di Maps-nya NK Racing Knalpot atau WA di 0896325111431. Nah, ini tabung standarnya, ini mobilnya. Gua beli mobil ini, mobil tahun 2008, manual transmission. Mobil masih kilometer 130.000. Jadi masih enak lah. Nah, ini adalah stok dari bengkel gua. Emang stoknya sih sekarang nggak banyak banget karena masa-masa pandemi gini rada-rada sepi, jadi stoknya kurang banyak, tapi masih ada 200 pieces lah, 200-300an lah ya. Kalau untuk header kebanyakan sih header carry, grand max, terus apa, R3, Avanza gitu sih. Kalau untuk mobil-mobil Livina gini jarang peminatnya sih guys. Nah, ini udah mulai di pengelasan. Pengelasannya tuh mudah-mudahan suaranya enak. Tuh. Jadi miring gini guys, kita roll pipanya sedikit ke kiri. Jangan kemana-mana guys, tonton terus videonya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Sedikit lagi 1000 subscriber. Sebenarnya gue pengen ngasih video giveaway, tapi belum sempat bikin. Yang kemarin aja gue bikin gak ada yang komen, yang komen cuma 10 orang, sayang guys. Kalau banyak respon dari teman-teman semua, ntar kita bikinin giveaway lagi, knalpot gratis lagi. Jadi mohon di subscribe, jangan lupa. Sekian dari gua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang mejeng dia mah. Ada Pajero mau di bengkel.